right, beautiful, beautiful, beautiful Holy Thursday. Yes, the place is holy. Holy. Yeah, you see as everywhere quiet, na so e suppose be. It's an Holy Thursday. Na the day for us to repent from our sins. I know Queen B, Amaka, and Betiana, they have sins. Plenty, plenty sin that they don commit. You well because you no get sin. Holy Thursday. Everything will be okay. Everything will be okay. Yes. Holy Thursday. Amaka, shebi Holy Thursday, we no suppose talk too much. And that's why she's doing like that. Not supposed to talk too much. Let me see now. Make sure so whether she no go today talk. We are not going to talk much because today na Holy Thursday. Yes, we won't talk much. But make I just introduce myself. Uwi Eigamuso is my name. Welcome to Talk Talk. My people, una welcome. Oh, today na Thursday and tomorrow, Good Friday. Friday, my favorite day of the week. And una know say my name still be Betiana Nweli. Now, good afternoon, no jare. Queen B, say Queen B, sorry, Queen B, you dey your own side. Which kind old age? Uwi Eigamuso, I have talk our own. Me, I'll talk my own. Yes, Holy Thursday have come. Yes. We need to observe am because tomorrow na Good Friday, and we know wetin happen for Good Friday. We just try to prepare for Good Friday. So my name, see this one. My name is Amaka Okudiafo. Wetin dey happen for Good Friday? If I slap you, no be she talk am with her mouth. The question be wetin dey happen for Holy Thursday. Na wetin I ask her. Oh, for Holy Thursday. Wetin be Holy Thursday? No, wetin me I talk be that o. I say no, na wetin me I talk. Okay, when she talk her name, I'll tell you wetin happen for Holy Thursday. Well, like we don already talk and say anytime e reach my turn to talk, argument shall be there. I know. Na so argument go dey anywhere wey your enemy stand. They shall argue over your matter. Yeah, na so. Today is Thursday. Today. Yeah, no, na the best day to and it's old school. To talk the matter. No, na the best time. Anywhere where your enemy sit down, dey talk about your matter. God go send arguments to them. Amen. Over Nigeria, all the people wey talk, God don send arguments into their matter. All right, my people, make I no turn pastor for here. My own name still remain Queen Pastor B. Mrs. Queen B. Abalo. Okay, you want answer the question? Holy Thursday, in preparation for Last Supper. Last Supper, exactly. I want, I go respond to you. No, wait. No, wait. Relax. Listen. I just dey explain. I dey hear. I give brief summary. Okay. Yes, very brief. Don't let them throw your balance o. Just do brief. Na brief. I don't even talk. I'm preparation of the Last Supper. Full stop. Stop. Last Supper of what? Our Lord. Where? Na past, e don pass. All right. 2,000 years ago. 2,000 years ago. E don pass 2,000. No. I no see anything like Holy Thursday for my Bible. Since when dem born me na 2,000 years ago dem dey talk. Today na actually Thursday. Na our old school day. Oh, so no be Holy Thursday. Na our old school day, but we know say a lot of people, especially the Catholic Church, today na Holy Thursday, and they actually celebrate am. Na now you come. You no just come generalize say today na Holy Thursday. Who make am Holy Thursday? Who make am Easter? Who make am Good Friday? That one dey all over the world, but that Holy Thursday na the first time wey me dey hear about am be this. Okay, my sister. So Holy Thursday. Okay, so you are educated now. I don't even need the education. Really? Yes, I be Catholic. Oh my gosh. You don't have to be a Catholic to be educated. No, it's okay. I no practice wetin I no know. It's okay. It's okay. Okay. It's okay. It's okay. Yes. Old school day plus Holy Thursday, but Easter is coming. Yes. You don cook your rice and chicken, or you don dey prepare am down. You know wetin dey pain me pass? I no go eat fried rice and chicken this Easter. You no hungry? Why? Because nobody go dey around. You no sabi cook. Betiana, be nice. But na true. She's not. She no be nice person. I'm nice. She no be nice person. The way she go nice, kai. I'm nice. Nice. Your second day don turn. We are the fear. I no wan promise you rice. I no come get time. Take come. Na my problem be that. I dey fear to promise you, but Talk am. I go try. Okay, thank you. Do something. I no promise you. I fit order. Make I come deliver to you so that you chop rice. You are too much. That's how you know good people. Anyway, make we enter wetin dey hot. Now, our first story of today. No, you know say today na our old school day, and we get old school video for you. We go play am for you, and you go enjoy am well well. So you go need to come body with us. Just sit down for there, not go anywhere, because old school go come your way very, very soon. Now, the first story for you, this one talk say, na Maven singer and songwriter wey be Ricardo Banks, na e don open up about im life for inside house, im fashion sense and plenty other things wey im disclose for this interview wey e do with Pulse on top March 11, 2015. Ricardo. Dem come ask am this particular question. Dem say your siblings still dey threaten you because now you don get fame and status, you don be better person, you don dey make money. Dem still dey threaten you. He come reply say, never that. He say everybody dey do well and where they suppose be. He say it's about knowing where you are going to in life. He say so no, they are not threatened, but he still dey get him normal slap anytime wey he misbehave. I be the last born, fame or no fame, I still dey get my slap. If I no call am slap, if I call resetting, they reset am. Me no think say naira go take over senior. Now make I just ask us now. With the level wey we don reach, you go accept if your sibling slap you, maybe your elder My one. Senior brother, if you dey watch me now, because he promised to watch us today, he dey slap you through phone. Say, "Oh, are you okay?" No, I mean face to face slap. Person slap you for phone, wetin remain? No, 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 phone na phone na technology. Face to face slap. If I hear go, eh? He go clean lipstick. He clean lipstick from my lip. He hold the lip like this. As I grow reach. Are you serious? Yes. Then I dey 26. No, now as you be now. As I dey 26, I no be adult. No, now wetin you be now? Now you are. Yes, I don marry. Yeah, go delete you, my brother. Go delete as in delete. Straight ahead, you know, send you. Na him go make, and you know wetin he hates? He hates the word sorry. You know why? He go always tell us say, you don grow. If you be baby, him go hear your sorry. But once you don grow, reach that place where you know right and wrong. When he asks you where your left, you know where e dey, your right dey here. So you suppose to know wetin he no go like or wetin he no go good make you do. So once you no tell am sorry, no just tell am move on, but no near am. Wow. He go massage you. E be like say my sister, or at least my sister-in-law go dey watch this program, and of course, dem know. Because me, no matter as you wan grow, who be last born still be last born, who senior you still senior you. No matter how much money you get, unless say you wan become reckless person. For me, my house, dem still dey attack me constant because I be last born. I get plenty, plenty elder ones. Dem no dey beat me because I believe say I don pass that stage wey be say dem go dey beat. But if I do anything wey warrant beating, dem no go hold back o. And you go accept am? I get choice. Wetin be I go accept am? When dem gather me, where I wan start from? I get like six elder ones. I wan send my lawyer to am. I get like six elder ones, and family na family. And because I know say dem mean well for me, dem no go just come slap me unnecessarily. Now if I don overdo, overstep my boundary, I know say as last born, we dey very prone to overstep our boundary. So definitely, when I do something wrong, I need person like Queen B talk to reset my brain for me. E be like all those times wey e be say e go wan enter your head say, maybe I be star or I don dey get some kind small small change for account. Hello, dem go tell you say that garri, you know say we chop am together that year. So no go overstep your boundary. Dem go reset you like Queen B talk. Standard. I never get any resetting, but I don get word. Okay. No, but dem no give me physical slap. Okay. Even now, don tey when I receive that, you know, physical this thing, I no be say na from even my siblings like that. Na, you know, aunties, uncles, all those ones. No be my siblings. Na word. Are you all right? Are you all right alone? It's enough to tell you, be like I don do something. But as their face go just be, just ask you, are you all right? You go know say, as you go shift go one corner. I never received that kind of setting. No, I don too much. I don make big girl. Na im make you dey misbehave. Auntie. Be like say, na im make Amaka dey misbehave. For me, like wetin Amaka talk, this level wey I don reach, no, no, no. I respect my siblings, but I no go accept if my siblings raise their hand on me. Just because say I do something at this level, no, no, no. Okay, wetin you do? Word, you give me word, sit me down. If I do something bad, sit me down and tell me, come, this thing wey you do, I don pass this level, so I know am. I know say na wrong thing na you do. But say I do something and then you come raise your hands on me, no, now. So if dem raise their hand, wetin you go do? If dem I go raise am back. You slap the person. Oh my God. Tatiana. No. You know wetin? For me, no, apart from siblings or even friends, me, I like respect myself. If I do something wrong, just tell me. Than say you slap me. No, dem know for my house, say slapping me, ah, no, it's a no-no. Okay, make I paint scenario for you. But if you slap me, make I paint scenario for you. Like say, e get family issue wey una dey try to sort out. That's during the year, and you know say everybody dey busy, all this one. But na like Christmas or Easter period, now everybody get to dey house and everybody come after maybe una eat. They come say, okay, hey, okay, we see wetin you do for March, and so so person call you and you do just something sha happen, but you actually lock up for everybody. You say like, me na leave me, na me know the truth, na me sabi am all, because you dey try to prove your own point, make dem hear you, because yes, you don become adult. You feel say that decision wey you take that time, na im be the best. For example. So as una dey talk now, maybe you get comments wey you make, and the person wey dey next to you just delete you. You go slap back. No, if I make comment, like the thing don actually happen, my younger sister. If you make comments wey maybe you insult my mom, no, definitely I go slap you. No be mom, you understand? No, I just dey give you scenario too. Okay. Or we dey talk, all of us dey talk here, we dey talk about some issues, and then insult come enter. Yes, it's okay. No be say I come do some kind bad thing. Or maybe I do some kind kuruke waka and then for you to even advise me, call me, advise me, say, "Come, Uwi, that thing that you did is very, very wrong. You shouldn't do it." If you just hear am for somewhere, just call me, "Come, I hear you do something." Bah, no. No, but of course, where advice dey, advice go dey now. Where advice needed, where advice dey? No, my elder brother, like, dem no go just slap you unnecessarily or hit you unnecessarily. Of course, listen to advice. If you advise me, wetin go make them hit you go warrant the hitting. No, some siblings, no be that. Some siblings, they just slap. For them na to just hear wetin you do. I hear say you do something. Wetin dey do you? You dey craze? Eh? Why you go do that kind thing? I understand that one, but myself, well, make I correct that one. If na wetin you feel be that, my senior brother, no. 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 You no go. Na to call you, advise you. Personally, on top all wetin I don talk, whether e talk o, e do wrong thing o, you know, no slap me. I'm telling you, I don mature. From young. It's not about maturity. No be even, you don. Actually, my elder brother never slap me before, but he don clean lipstick for my mouth because he actually no like, maybe, okay, he just feel say, okay, never reach where you go dey pain because he no be person wey dey make up, he no believe in makeup. So when I make up, I dey follow them conversation, e just turn. What's that? Me dey look like I don grow now. What do you mean at this age? 26, bro. I catch my lip. Catch am. I know person, eh? I know person for Benin wey the elder brother just hear say, this your, she dey final year. You just hear say she go club one night like that. Know wetin you do? You just use style take entice her. Come inside. The elder brother don marry. Come inside your own house. Lock door. See koboko wey you say bitter. Say she go club. Say she go club in the night. He use koboko beat her. Well, and again, some siblings, they can like cross. No, I no. No, to me, I feel say na awareness. To go club na wetin. I don dey go club with my other brother. Dey play golf. So after party, they always dey every weekend. We dey go like. Some people no dey see am as something wey dey okay. No, no, no. Some, everybody dey different. Families dey different. Exactly. Families dey different. My family, they no go ever do that kind of thing. Exactly. They no go ever, ever. Wetin go make them sit me down, talk for my house? Fit be wetin go make them slap you for your house. Everybody family dey different. Yes. So and one thing wey we go know be say you can never choose the family you come from. At all. How now? God just know say you fit in. That's why he put you there. Yes, they fit be the most annoying people, but you no fit choose your family. Sometimes I go look some my brother, I'm like, why you even be my brother? Queen B, from that one, make we enter this our next story. All right. Say you no fit choose the family wey you go enter. Now, this particular man, he get 40 children from 20 women. And he don come outside talk say, I never ready stop borning. Because the Lord said, go into the world and multiply. I hear you. Now, according to the gist, 40 children. According to the gist wey we hear, the man even come outside talk say, he dey even pass some of it. He say e dey possible for a pikin to pass am for road, he no go recognize them. Because no be all of them he actually know. So wetin he dey do be say, once they born the pikin, he dey put their name for him back. He get some kind tattoo for back. So he dey always put their name for there. So e dey possible say out of these 40 children, he no know like 39 of them. But they talk say all these their social service don actually carry like some of the pikin, like 17 or thereabout of the pikin, but some still dey with am. But around 16, I mean, 16. But he talk say he no go stop borning and womanizing and all the menstruation things dem wey dey make am born 40 children, because God don talk am for Bible say, go into the world and multiply. See the tree. See the tattoo. Tree. No, na tattoo. Na tree na. Na tree na. So I don pass tattoo. Wetin una think anyway? See, Uwi, to say this man na Nigerian, na either na two states suppose don come from. No, wait. Okay. Na two states suppose don come from. Either say he come from Delta or from Edo State. One of those two states, na this man come from. No way. Because na them I know say they always dey jump, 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 jump. Okay. They wan born, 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 marry, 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 marry. Because I no understand. People go just carry holy book, misquote am, turn am into their own personal gain. The Bible say, okay, go into the world and multiply. They come say, okay, multiply with 20 women. Because I no come understand am. More so, I no go even blame the man, because I go blame the women wey be say, because dem go know. Dem no fit tell me say dem no know. When e don reach like 20, Make I give you the quote of the women. Men are scarce. Men are scarce. Man no reach. No, to every man, five women. Five women. Na the women quote. Shebi, the Bible said it. From Bible. Yeah, the Bible said they use their own quote sef, they match and say, yes, the Bible say, a time shall come, one man, five women. I think na five, abi seven. All of them. Even if na 20. I need to dey resume church back. But still on still, I really feel say, this man, they need to reset him brain. You give another slap, mate. I don't know whether na slap. The slap no go work for this one. No, slap no go work for this one. I don't even know wetin I want You know those select koboko, those long one wey dem dey shoot for inside water and pepper. Plank, plank. Hey, give am. Bo! I know say make you kill am o. The devil go say. Baby, wetin happen? Because Betiana just insult the Edo people. Oh my God. She should say sorry. She insult her people too now. She said Delta. Excuse me, let me tell you. Calm down, calm down, calm down. Abeg rest. In the history of Edo people, yes. Which one come dey speak English? Calm down. Can you listen to her? Listen. I am listening. Okay. So far, according to the research they don do from all over Nigeria so far now, we never get person wey actually at a point wey they don talk say, oh, but you remember say last year for Kogi State, e get one man wey don get 300 children so far. With wives. You know how many wives he get? 30 wives. That's na one out of how many? You know how many Benin people I know say they don jump, jump, jump? Listen. How many you know? Plenty, they reach five. Betiana, listen, listen. Now the man, e don reach time wey the man sef don dey marry him own pikin wey he born. He dey cook two bag of rice for him house every day. Poverty to the highest order. Yeah, I hear that gist. Na poverty. Person dey cook two bags of rice, na poverty. Yeah, the man still dey alive o. Yes, as I dey tell you, I know about eight of it. Person dey cook two bags of rice, na poverty. I know eight. Then they kill cow. Because they dey farm. They dey farm. So fit cook two bags of rice daily, na poverty, Queen B. Na poverty because e dey inconvenient some people. He's an, actually, he be herbalist or thereabout. Yes, na. That's how I read am. Yeah, well, I fit call in that line, wey dey just na herbal, e dey deal with herbal, sha. So e get farm, e dey farm. The wives, all of them go enter farm. Then I know about, I think I know six of the children, my friends. Are you serious? Yes, we go school together. How do they feel? And people wey train those children no be him actually. Na people from people. Maybe this one carry two, this one carry three, so they come meet for school. Because like three of them, one man don make them change their name. They dey bear the three of them, not the man make them change. They just feel say their father bring them come world, come suffer them. So they decide to dey use that man name actually in between their names. They fit marry each other and they no go know. They go marry, you know, no be say, and the man say no be problem. He say make dem come go join them, no be problem. Wow. Because he wants his own world. He dey live everybody. That one, like this man now. That one in family na community, no be family again. Yes now, 300. You know the funny thing about this election, you go win. I know say for Naija, some places, aside for this one wey we dey hear, I know say those days, dem go talk say, "I want 12, I want 30, I want this." Why? Make dem enter farm go work. Na the world the man dey live. Dem dey give that time. E don dey drop. But for this man case, I no know if dem dey do plenty farming for that side. And this age and, no, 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 as in this age and the Igbo man wey marry 40. This age and time, I no think say they, I never think am say they get that kind. No, for Amish family for America, Amish family, some people dey farm. Amish family dey marry, but they marry and they dey na farming. Marry themselves. They no dey even put button for their clothes. Listen, yes now, they no dey put button for their clothes. They no dey do makeup. They no dey open their hair. They dey cover their hair. And you know the kind material they dey use? Na those China material. Na im they dey take sew their clothes. No pocket, no zip, no button. Anyway, this age and time. Yes, they no dey use phone or computer. The man for even try. 20 is a plenty. It's too much. Come get 40. You no even come sabi the half of the 40. Okay. Then carry am go social workers. And he still get mind talk say he still wan born more. No, government suppose catch and remove, Okay. They suppose catch and keep am one place. Senior brothers wey dey help am produce those children. And I think I get one part wey I hear say the children sef no come dey happy with their father because obviously they are not getting what they're supposed to get from a father. My sister, make we not disturb ourselves about this man. Na him get you own wahala, na him go carry am by himself. Yes, anyway, we go need to buy small break. Enter Twitter, go to put your mouth for inside there, Talk Talk Wazobia. Facebook, Talk Talk dash Wazobia TV. We dey come back.